Bukognin bumu. Airin Deborma. Anango thana tini tambagi affair kepe. Ang tini thanao affair khabe mane ano kaisa sala bano kol khaya koi pore kok rok salaiga kok saya koi pore bano kaya jakhini saya hamjagoi pore tarpore saimaka ang bo kaya jakhini saimane ang usruna nai bano torture khlaio bo ang office o thangboro burungno bano kasuoi bano sob somoi domkiriwo office thangkai obo jalari wano lama kasui rogo bu otogo obohai an mobile lok segai telangai sim rok telangai akoi thangbai kya tarpore 2 tarigo hongkai Tulasikot PSC o jong maisana bagaya jora nai tongmane bo hotat sa phaiei 2 tala sakao ano phai sangpaio nang phaidi nai ang thaya hini samane bano sopre tui phaio an bag rok jiri akoi kelangai ri rogo jiri akoi kelangai thangka tarpore hongkaino bo phatsa thangpai kya thangpaiei bo ano cyclango silai tong hangkai ang nono tabungno kogoi akoi kelang thangkamo SMS rogoriwo hamia nono kogoi butharnai nono jesakai panche nang josi yogya nang thikya obo hairo khine sai akoi domki rok riwi akoi ano kelangai akoi thango Gebono kebre khobor ya adino program mo. obo khobor dari obo rogle ang saimia Bin bumu tamu. Rana Kishore Deborma Bo boroni kha. Rotila Tam khlaibo. TV Police Bo jaga khlai sai. Dolabil Police Line tini thanao affair ma khlaikya Dabu biskango nang tam nai. ang bini uporo sasti nayo